Salut de hol a donema d'ento lagat. Tuchan ez aim da vele d'ar strolat brezhonegerien a blij dio enem gavout assemblez e plougastel e vid skriva testennou. Med agenta et taolomeur zel var acheleier. Fuloret brazio kelenom kevredigez ar gelenerien e brezhonek gant an doare ma velake des plaz reform stumadur ar skolerien e breiz. Dre alvokat e c'houlenn gronz digant ministrant deskadur e stad ar rektorez akademiez roazont kemer e kon ar brezhonek a nozadur nevez. Goulenn a ar gevredigez digeri un otregez kelener ar skolioù duyezek e roazont a trebadekad ar stumadur ar nodel digore de brez triblaso. Evel mat tisplegem ar zizun dremene des eus diesterioù braz da duta skolerien duyezek evit kenderel da zioroi an entennou, lieskementi a lerioù stuma avait fait une en eus ar responsou, ervez kelenom. Mixeng sonerer brer ket drum and bass hag elektro. Daouzek bleso e doe grei ber Miss Blue ket di florden jetant breiz and bass. Prechte eil ran un album, un distro, met ur werman e ma kalz diesort d'un arzourez kaout blankau de gasirak trest ben. Les eus kalz ne betor a c'han hag setu ezon irio e un tammig an ur diweza evidon mankout a radin kalzik a c'han evit gelet emban ar bladen. Hag setu goulenn a ran digant an dud ben ar fin mont barz ar jeu hag prena an album en a rok. Ni de receved Miss Blue mei dek dregant hag ur yal hadeu i doe goulennet. Noa, i kouch tiror tiran produeng son horaire. Ar pez a zo poezus, ben ar fin eo gelet pe an ol dud, neuze bez eus ar mixage, ar mastering, pe an ar zourien evel just. Dre ur lec'hien kengo i helir sekour ge Miss Blue. Ti hedeu i fal chetan geti dija, d'ar pen e 3000 € zo beraj telet geti. Bremañ e klask monet pelor, avei gelet emban eo urluret teriehek a mouleng plar deneu. Mat vefe kaout mior eget 3000 evit ket gelet emban. Da la rede 4000 a vefe ar minimum evit gelet emban ar bladen eus un doare fetis. Moyant zo de reng blankeu de secours ge raktres Miss Blue peteg un norb a viz an orvent dre ur lec'hien kengo. E pep korn ar vro e kaver strolajou evidant dud a fel deo kozial brezhonek. Amr e plougastel e kaver un an un tammig dibar e izili a blij dio en em gavout assemblez e vez skriva. Ur ve charmiz en em gav amman ur stroladik gant beba droussen hag a gaier. Evit c'hoari pa diou eurvez gant gerioù ar brezhonek dre skrid. Hag evit lansan abaden e vez aliez ur reolenn. Ur foto a zo memezin evit tout an dut hag dorvit da ejina un rabenat, un istor. En ur serlagat et ur zal da vez a sioul. Klaskar a pepini e aouen a raok tapout krogen e greian. Kaout traoù war ar prime gesen ne ket an ad, quand même. Bon, goude et evel mateu, quoi. Ne moa ki gret an draze, ne met pa oan eskolver, so traoù koz, quoi, hag gure, bon, da lakat un tammig ar pen da laborat en dro, zo madie, quoi. Egalek ne ket diez hag e brezhonek eo diesor c'hoazia. Mais de denus kenan vid mont pelor, quoi. Vid deski traoual en ar skriva en drabenak. Ur ve chechu e chilaouer ouz ober en pepini. Bet drôle e kavant me meustra ar choaz ou gret gant o map. Petra neus gret ar c'houlenn an tad, anken en ez aoulagat. A poenio dija, lansa ur bouela denal. Aze o bon e klask kom ober an dra ne ket begre gwech ebet da la rede skriva astrol a nous on ket d'un deus teknik ebet evit en ober. Setu, me ar pal a zo bon kaout plija dur o skriva. Ne ket nag ur gantel vrezhonek, nag ur gantel skriva tamm ebet. Digor eo strolat dan vez skrivanirien plougastel dan nebagar, pa ve fer sachet gant ar varzhoniez, pe kentor gant ar c'hamzou plen.